ja Märten Kuusk ka siin. Märten, palju õnne! Aitäh! Sama küsimus sulle, et teise poole ajal, kus ilmselt selle kohtumise otsustas, oli see intensiivne kõne peatreenerilt riietusruumis või miski muu, mis aitas teil nii hästi ja aktiivselt teisele poole ajal tulla? Jah, et tegime mõned korrektuurid poole ajal, pisi detailid panime paika, et teisele poole ajal otsisime seda kokku mängu veel. Ja teisele poole ajal tulime päris hea energiaga ja me tahtsime, et temad olid sinna esimeses poolasse väga palju energiat pannud, et kõrgelt pressisid ja siis oli näha, et nad teid juba iljaks. Ja me leidsime komad käivad üles ja teine poole oli päris hea. No nagu sa ütlesid ka, et otsisite kokkumänge natukene asjaoludest tulenevalt treeneritel ka veidikene selline koosseisuga vangerdamise koht, mõned mehed, kes suureks mängus puhkasid, teised said nendas meil võimaluse. Jah, eks ta nii oli, et mõned said jälle võimaluse, teised said värskust hoida, et meil on tere koosseisuga mängijad, kes võivad mängida heal tasemel ja noh, pole midagi öelda, said hästi hakkama. Suur mäng teil tulemas, kui kerge raske on sellise skoori pealt seda keskendumist hoida, sest seda tegelikult ju peate hoidma, seda oli näha ka, et peatreener mitu korda teilt nõudis, et ei laseks päris jalga sirgeks. Jah, me kindel ülesan oligi taga null hoida, et kaitse korras, distsipliin ja ütleme see harjutamine nii palju kui saab järgmiseks mänguks, et seal tuleb olla kaitse paigas ja ütleme, et üldplaanista nii oli, et ma arvan, et juba oli okei taga. Kolmapäeval kõva lahing. Jah, just nimelt. Kutsun publikut vaatama, et tuleb kõva lahing. Olgu, aitäh sulle ja jõudu. Ja.